Oqaluttuassaqarpunga. Kuka, Nissilu qaalaatsi. Aap, akkilerpugut. Taamani maanna kisima ila katappappa poortaartarama. Taava kisima katappappa poorlunga. Pileriallarama pinnguarpaarujorujuuvoq. Sumi, sumi. Sumi. Tassa Inuit Nunaanni. Soqarpa? Sukujuit pinnguarparparparpar. Soorlu suna? Soorlu umiatsiaarasakasik ila. Ija. Inuarparparujuit. Inuttakasiit kia nammineq aallartarput. Attornagulu. Nammineq. Takusaqqissiuk. Muju, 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 muju. Nuannertorujuuvoq takussuarsi. Muju, muju. Tumavi? Muju, qai. Pituta. Uatsi ataatsikkut. Piarpisi? Ja. Imaattuussuni inasa. Atsi, nasaatsiua. Katappapapuppa. Ataatsikkut. Katappapapuppa nakaalititeeq, nakaalitipulitila. Ja, tassa, tassa. Tassa, tassani. Ila pinnguaqqa. Ila pinnguarniarti. Qaami. Qaami. Titi! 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 Qalaarit. Una qanoq pinnguarsaraat? Kingullermik maaniikkama pinnguai. Ngujoqaangi uani. Kukkatakkuulanasa. Pinnguai, imanna ngujoqaangi. Takussa. Imanna pilerarlugu. Nivi, takku, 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 qai. Suna. Taava. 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 Misileriassagissi. Hai, hai. Nguju. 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 Issi. Nguju, nguju, takulaariu, nguju. Titi. Ha? Titi. Ai. Ai, nguju. Una, titi, tangu. Na, na. Aamma aana. Qiviana aamma. Ngujuk. Ngujuk, aamma aana. Aamma una. Ngujuk. Ngujuk aana. Immassartartuunermi. Ha? Immassartartuunermi. Titsi, una angerlaassinnaavarput. Naa, tunniutereerpara. Naa, angerlaassinnaanngilagut aatsaat paasiqaluaatigut. Naamik tunnissassanngilagut aatsaat peqarpugut. Ana, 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 ana. Aamma aajakku allat. Titsi, aamma aajakku allat. Pisinnaanngilaq oqarpunga. Pinnguaaniakkit. Takuuk Ngujunipputtoq. Qivi Nuka Ngujunipputtoq. Illit pinnguarsuarnik aatsaat nipputtoq. Ngujuk. Titsi, takuuk makku pinnguarpassuit. Ngujuk. Ngujuk. Saara. Inequnaq, soorlu taama mikitigisut? Inuit ilaat taama mikitigigaat. Uaa. Kaalikkami. Kaavilluni, ia. Kaavikkami. Ila, uanga takoriataarakku ila. Kinaana? Tassaniittoq una ila immaqa parnaarussimagamikku. Ngujuk, takuuk, Ngujuk. Takuuk, Ngujuk, hej, hej. Ila inequnaq, ila inequnaq. Ngujoq qivi. Ila. Ngujoq qivi, Ngujoq qivi una. Sukkasoorujussuarmik ingerlasarpimma. Ila. Taava una. Parnaarut. Suu, parnaarussimasormiun uanga takugakku. Naa, uanga ikunga pinnguariartulaariartunga. Ngujoq, tassa. Haa, Ngujoq. Aqullugu sagullu sagulaassaaq. Ukuninnga imaaliorpugut. Taamanna kaalattassuup sangusarnagu. Imanngua. Usukkaluarakku. Taava nasangunniarikkuani. Uangali. Angerlarniarta. Angerlarniarta. Uangaanngitsumut. Qaakatappapakut. Naamik. Erni. Taama nuannertigisoq. Qaakatappapakut. Uatsi, kaakauatsi. Nuannertigisoq. Kaavittoq nammineq. Naa, takussa, kaakaa, una takussa, una takussa, takussa, takussa. Allassoq, kanna, kanna, kanna. Ngujoq unitsigu. Qaakatappapakut. Naap, qaagu. Ngujoq, qaagu. Ila. Nukka, inaanut ila. Uatsi. Uatsi. Ngujukasik. Pinnguariit. Haami, haami. Kimmarnagu. Kimmarnagu. Nukillaarput. Inaanut iliartussavara. Kimmaannarpaa inaanut iliartussavara. Kiammut ipputit. Katappapaporta. Naamik. Naamik, taama nuannertigisoq. Naavata. Iluatta. Ia. Kaka imaattorta, haami, marluupput. Titi. Ha? Una sunarsuaruna? Immaqa. Kaka. Nasa. Ha? Nasa. Nasa. Uanga taamaattumik pisaaruttarpara. Taamatut. Suu. Titi haami. Taama qilussuunga taamaattumik. Titi takuuk. Suna, tassa taamaattumik. Taama. Aamma unaku, unaku, unaku. Ja. Manga. Titi una sunaana? Tusarniaruk. Aka. Haa, ima isiortartoq. Sumiittoruna una? Titsimut tunniut. Titsi. Ha? Unaana sumiittoq? Asu kiana sunniara. Angerlarniarta. Nuannersuuvoq. Ajunngilaq aamma ulloq maannaqqikkumaarpugut ila. Aamma. Tassa taanna uagut. Taanna uanga nassaarukku attaannguaq tamaat. Utaqqivassi. Taava angerlarusukkunnaarnikuuvugut. Iliniakki. Ila. Tamakku tigussanngilat naamerluinnaqqinnaq. Kuka. Nuanneraluaannarpugut. Ila. Kisianni. Arlaanni. Ila. Ajunngilaq nuanneruttortoq ila. Maannaqqissuugut. Suu. Qaa ila, ila, nuanneruttortoq. Ataaseq. Taamaassuta. Marluk pingasut. Katappapapuppanakaali tiseq. Naka. Nuanneq, ilaa. Taanna illartartorsuaq ilaa. Illaatigaaju. Aamma tupakka. Aamma tupakka taanna bamsissuaq. Imaattuaq. Allagartaa ammarakku. Nipilersuuppik. Imaattut nassarusukkaluarakkit. Ja, takutikkiartorpara. Titsersuup oqarfiginngamiga nassaqqunarneq. Tassami qanormaa nassassuugut. Inuttaatami aamma Ilaa nuanneq. Taakku imaaliortartut. Aamma nissip misilippai. Taakku ila ima tukkartartut. Juullilerma, amerama, qilanaarpoq nissip tamarmi. Juullilerma, amerama, qilanaarpoq nissip tamarmi. Igalaali ikiterput naleruutit qaammarimissut. Igalaali ikiterput naleruutit qaammarimissut. Unnulerma, taarsererma, illalerput nissip tamarmi. Unnulerma, taarsererma,